bona matsatsing ana re utlwa dintho tse bohloko jwang, tse bohloko tse mo thweng bana ba rona ba hlokala ka tshebediso ya dithethefatsi. Mo utlwang ditaba tse reng hona le bana le metseng mo bana ba rekisetswang dithethefatsi ba tsamaye ba ilo kopanya le meriana ya sefuba ba ikopanye le jwala. Ngwanaka, jwala se thabo, thabo a se jwala. E re ke phete hape, thabo a se jwala, jwala se thabo, jwala se boiketlo, boiketlo a se jwala. Ke rata ho kopa le bana ba rona ba bashemane, ha ona le tjheletenyana wena moshemane wa ka, ha sore tjhelete e bolela hore o lo thabisa ngwanana ka jwala. Hona le mekgwa e mengata eo ka etsa, sore tshwantse o tloe jwale ebe o lo ntsha tjhelete o ilo thabisa ngwana eno wa motho ya utlwanang le yena ka jwala. A se bona bophelo bono, se bona bophelo. Le wena ngwanaka, le wena ngwanana, le wena o sinyana, ska tla thabiswa ka jwala mona bo tla tsama bontse bo tswakwa ka dintho tse o sa di tsebeng. Ke a kopa hle, ho hobe hona jwale, ho thata ho hobe. Motho qala le o bona, motho qala e se le motho o tla a tlo foqa ka jwala, to foqa ka jwala mona. Ke le rato leo, na ke le rato le la o tla foqa kwa ka jwala, o tla foqa kwa ka dinto jwala bo tsamaye bontso bo tswakwa. Moshemane e re ko o bolelle, ha ko thetse boy, o keke wa qeta dilemo tse 10 kapa tse 20 o ntso o thabisa ba usi ka jwala. O tla tsofala moshemane, o tla tsofala moshemane, o tla tsofala, tla kobe ya mokokotlo buti, o tla tsofala, la o tsofatsa jwala. Bo tla o tsofatsa jwala, bo tla o betsa, ebile bona o betsa, bo tla o gaga, ebile bona o gagata, bo tla o kakata, ebile ha bona o kakata, bo tla o poqa, bo tla o poqa. Tla fellwa le ke tjhelete buti, tla fellwa ke tjhelete buti, tla fellwa ke tjhelete. A ko thetse ko jwetsa nnete, tla fellwa ke tjhelete, fellwa ke tjhelete ngwanaka. Tlo matha mo o thetswa mo o thetswa ka hore ha o rekile botlolo itseng ya jwala ko wena wa bapala man, wa bapala. Le wena ngwanana ke a o kopa, bana ba rona ba banyane bo 15 years 14 years, tlhafunyana tsena di nyanyana di kananyana, sa ntsana rwala size 4, sa rwala size 3, munyane ona sa phamisa botlolo ya jwala. Ke ntsona ntho tseo kaofela. Ke wa re o bontsha hore o na le tjhelete, ke kwa re o bontsha o na le tjhelete ka hore o reke jwala. Ha o etswe jwalo buti. Bashemane ba bohlale ba butsing di-copsic, ba bohlale bashemane ba butsing ntho ba tsetela property bashemane, ba tsetela o property, ha ba tsetele mabotlolong ba mabotlola pshatle. Bashemane ba bohlale ba tsetela property, ha ba tsetele mabotlolong. Ke bashemane ba bohlale bana ba tsebang hore na hantle ba ya kae. Bashemane ba tsebang hore hantle ba ya kae, ba batla ho ya kae, ha ba tsetele mabotlolo a thubeya ngwanaka, mabotlolo a thubeya. Ke a o kopa le bana ba rona ba leng dikolong, monyaka se jwala, jwala se monyaka.
re botse, botsa, ebile morao tjena o solobe haholo ho beta ba dimpe. Ha o qala ntse o nwa jwala ho na le ba tshwereng diphofunyana tsa bona mono ba o tshella ka jwaleng ka mono hore o tawanyana o ska itseba. Ho na le batho ba jwalo, ho na le batho ba pelo tse jwalo hle ngwanaka. Ho na le batho ba jwalo a ya o sheba hore o motho, o shebile hore ha nka mo taisa ka mo sebedisa hampe, ha nka mo taisa ka mo sebedisa hampe, ha nka mo taisa ka mo etsa toyaka, ha nka mo taisa ka mo etsa ntho isile, ha nka mo taisa ka mo phoqa, ha nka mo taisa ka mo nka setshwantsho ka mo latlela social mediaeng ha tsheua ka ena. Ho na le batho ba jwalo bophelong, o lokela ho ba hlokomela ngwanaka, ke a o kopa. A o ferre hobane ha o rata, a o ferre hobane lerato le le teng ka hare ho yena, o ferre hobane batla ho hobotsa, o ferre hobane batla ho hobotsa, ferre hobane batla ho bontsha kapa yena a batla hore a itlhaise hore ke yena, ke clever of the cleverest, ke clever of the cleverest. Batla ho etsa jwalo hore motswalle ena ya haena ba mo tsebe. Ngwanaka ke a o kopa, ke a o rapela, mabotlolo a ke a o patala, empa sekolo se tla o patala. Mabotlolo a ke a o patala, empa sekolo sona se tla o patala. Sekolo se tla o patala. Ho na le batho ba sehloho lefatsheng mona, ho na le batho ba pelo tse kgopo lefatsheng mona, ho na le batho ba bang ha sheba motho e mong ha bone motho ho yena, o bona ntho a ka etsa ntho a ratang ka yona. Ho na le moo ho leng jwalo bophelong, pelo tsa rona ha di tshwane. Ho na le batho ba lokileng, ho na le batho ba lokileng, ho na le batho ba nang le mohau, ba nang le mosa, ho na le batho ba senang mohau, ho na le batho ba senang mosa ba teng. O ske wa dumela ngwanaka ka lerato leno la hao le lenyanyana leno le lekanang le lanonyana hore o ile o wela le ratong la motho ya na le nnala tsa ntsu, le ratong la motho ya na le nnala tsa tau, ratong la motho ya na le nnala tsa phakwe, ya batlang ho etsa fela ntho e tlang ho tsheua ke batho, ntho e tlang ho tsheua ke batho. O ska dumela ke a o kopa ngwanaka, a ko bone o motle jwang, a ko bone mahloha wa matle jwang, a ko bone marama ha wa matle jwang, a ko bone meno ha wa masweu jwang, a ko bone seemo sa o se setle jwang, a ko bone ka mo o tsamang ka teng o tsamaya hantle jwang. O ske wa iphoqa ka botlolo e tla tjhentjha le ho fetola motsamao wa hao. A ko bone o apere hantle jwang, a ko bone o apere hantle jwang, a ko bone fela bona mmini eno o apereng entle jwang, a o soka mane. Bona o motle jwang khara mmini eno ya hao, bona o motle jwang khara shoto tseno tsa hao tseno. Bona o motle jwang khara di shot tsa hao tseno, di betse di shot tsena o be motle, o di apara o be motle ngwanaka. Bona mokokotlo wa hao motle jwang, o motle. O ske wa iphoqa, o lo iphoqisa ka motho e reng ha o nahana, ha o sheba a nahane o nka le botlolo la jwala le be mona, ha qetile le tshele dintho tse wa di tshelang, a o etse khore ntho e kareng ha ya tlala, a o etse tsikitsiki, a o etse lathalatha. Ngwanaka love e monate ha e hlompheha, love e monate ha e hlompheha, love e monate hle ngwanaka ha e na le boikokobetso. Ke bua ka lerato le monate ha le hlompheha, le monate ha le na le boikokobetso, le monate ha le sena lerata. Kore lerato le monate ampe ha o sena lerata leratong, fela ha o na le lerata leratong ke mathata. Lerato le monate hampe ha o sa nwa,
le monate bane ntho e etsang wa e bona mme ebile wa e tseba. Lerato le monate ha o sa kganne dinku, o sa kganne dipudi, empa ha so khanna dinku khanna dipudi ha o sana lerato mono. Ha o sana, ha o so kentswe khara kirivai o feletswa ka kirivai ha o sana lerato mono. E se le kirivai EVLO kore o utlwa se le hlana pheto, e se le lerato hlana pheto, ha e sa le lerato. Ke a o kopa o motle, o motle, a o buti wa ka o motle boy, o moshimane motle hampe. Bona mahetla o bona sefuba sa hao, bona ka moo ye menka o motle ngwanaka. O ske wa investor jwaleng, o ske wa investor jwaleng, o ske wa tsetela jwaleng. Investor disciplining, investment ya hao ha ibe discipline. Motho ya nang le discipline o keke wa mothiba, o a fofa, o fofa jwalo ka ntsu, o a matha motho e motle, matha le ho feta kgaka hobane o na le ntho e bitswang discipline. Nna ha ne ke le ngwanana e re ko o jwetse ne tla re ha ke fihla tafoleng bashimane ba di beile, e ne tla re ha ke fihla ke bitsitse mmini ya ka, ke shapile ntho tsaka, e re ko o jwetse ke ne ke tlo reng. Oh motho motle, he leadeth me. Ke a leboha Zandile, ke a leboha hle wena Tumilanga, ke a o bona ka jeno Nthabiseng Mahude, ke a o bona, ke a utlwa ha o re kakata thuso Motaunga. Ngwana mme ke bua nnete, e mong motho ha o shebile jwalo a batla hona ho bolaisa mabotlolo hana, ha batle lerato ho na le ntho e batlang ho wena, ha batle lerato la hao ho na le ntho e batlang ho wena, ho na le ntho e shebileng. Ke ka ho wa o bolaisa mabotlolwana a ba tsamaya tshela ntho tseo e seng tsona. Ke a o kopa ngwanaka, apara o be motle, o be motle, o loe ha o loha, o loe ngwanaka, o be motle. Ha o le motho wa di-Peruvian o be Peruvian ngwanaka, ha o le motho wa di-Brazilian o be di-Brazilian ngwanaka, ha o le motho wa di-bum shots o be ho tsona ngwanaka, o be motle. Empa ha o bona mabotlolo a jwala o re ke a tshaba mabotlolo a thubeha, ke tshaba mabotlolo a thubeha. Morao tjena banna batho ba bua ka di-investment tsa property gele, morao tjena boy ho bua ka investment tsa property. O etsang wena na? O batla ho tsetela mabotlolong a thubehang. Dumela ngwaneso, a ko mmamele hang fela, ke a o kopa mebile ke a o rapela, a ko mmamele hang fela. Ho thata bophelo bo bokananyana, bophelo bo bokananyana, bophelo bo bokananyana. Ntumelle ke mabenkeleng Nelly swa Matiba le wena Pinky, ke a leboha. Bathong ha re bue nnete, William Mokoto, ke a leboha. Ha ke re bue nnete, ke re bontsheng bana ba rona tsela hle, tsela a se le botlolo le a thubeha, le a thubeha. O mamedi a ratehang le wena moshimane, ke a o kopa, ke a o kopa moshimane. O tla o tla kena tsietsing tsatsi le leng, o tla kena tsietsing ena hobane o tla kopana le ngwanana athe leleme la hae a se lona, leshano le mono ke lena la mohlolo. A o jwetse ka moo a sa rataneng ka teng, a o jwetse ka moo a sa joleng ka teng, a o jwetse ka moo gore a o jwetse ntho di hana o fela buti man, bootman a o jwetse ngwanana, a o lwena o bonke o bo jonna a take a hotel mono moshimane wa ka, it's fully booked. A take a hoteleng a ntsa o jwetsa ntho tsena tse ngata tsena kaofela, ke bed and breakfast moshimane ko jwetsa ntho e kgolo, it's fully booked. Ho hang mothena ba sentse ho hang santsa ena le motho kapa hona le mothonyana ka hle monna moshimane wa ka, o ske wa leka o hlokomele ntho tse ho sano bo o tsungwa ke batho ba o sa ba tsebeng.
o sane bo sutswa ka sethunya o sa tsebe taba tsa hao o sane bo lelekiswa ka thipa o lelekiswa ka dilepe o mathisetswa taba yena fela o ile wa fereya ngwanane o a buisana le a o thetsa a ska o bolella nnete a ko mmamele hle moshimane wa ka ha ko fa bophelo wena o shebile fela hore ke tla mo betsa ka le botlolo fela mabotlolo mabedi a mararo ho tloa mono ke tsamaye ke bona hore na ke etsa jwang he monna he o ska lata lefu le hole hle tloela o lata lefu mabitleng Avalon e tletse Diorenkopo e tletse tloela o lata lefu mabitleng o a o thetsa ngwaneno o le shano o a o thetsa o le shano o maka o na le motho e tletse hotele buti e tletse hotele o jwetswa ke nna e tletse ho tletse o bed and breakfast is full sheba monyako ho ngotsweng wena fully booked tso matha ka mabotlolonyana matala o matha ka mabotlolonyana blue hle monna moshimane wa ka o tla le mala ba tla fitla bashimane ka dikoloi tse senang di-number plate ngone ba o lelekise ba o etse mohlolo skepselo sa tsebe le ho lwana skepselo sa tsebe ho lwana tla hweletsa mmao strateng ba o lelekise o tla hweletsa mmao strateng moshimane wa ka o sa tsebe le ho lwana ba tla o betsa ka tlapeng ho ntso matha mo lemina le potele ka moratsebe a o thetsitse mothone ba o betse ntate o tshwabe lemina le potele ka moratsebe fumane le rama le putswa ke lemina le entse 1 motsotso ho ya horeng ya pele le rameng la hao o fumane ho lo putswa ha lemina ile nako ke motsotso ho leba le rameng la o tlweng ka tlapa a fereya meanda na lady wa re ha wena vumile dasai ntate thuso re dutse le wena ko o jwetsa ntho ko ta o thetsa ngwanane mo a ke ka o jwetsa hore jwale mona ngwane so ho ngodisitswe bed and breakfast e tletse hotel e tletse wena o ya kena wa bona bile ke tshwere ke shapuraso wa bona le wena ke eng tlotla ka mabotlolonyana mo moshimane wa ka o tla tswa kotsi o tla matha strateng o tla tseua o tla matha tla ho tla taboa borigwe boy tloela o lata Avalon se tletse tloela o lata Diorenkopo e tletse e re ke mabenkele ke a o kopa mommamedi ke kopa o shebe metse mo bana ba rona ba phelang teng rona ba bona mehlala e jwang ha bana ba rona ba ske ba thabiswa ka dithethefatsi ha bana ba rona ba ske ba bona thabo e le dithethefatsi ha bana ba rona ba ske ba bona thabo e le dithethefatsi ha bana ba rona ba ske ba bona thabo e le mabotlolo morute ngwana hore botlolo ya thubeha o bo mmontshe o ithube o mmontshe hore ngwana ka ya thubeha empa ha o tsetela bokamosong bo na le discipline ha ona motho ya tlang ho thuba seo mmontshe hore a pshatleha mmontshe hore a pshatleha le yena eno wa moshimane o so mmona hore o sa a bona hore yena o tseba fela o tseba ntho tsena kaofela mmontshe hore kotsi teng mono a ka nna thetswa a iphumana le tsietsing o botse le banna ba kileng ba lelekiswa botse le banna ba kileng ba thola di-face ba fereile ba sa tlameha ho fereya mo ba ne ba fereya teng o ba botse ba kileng ba kwenya meno o ba botse ba kileng ba tswa mehlare o botse monna kileng a lelekiswa ka kharafu ntate ya moholo a bitsa mma le mabitle mme o ba jwetse o ska tshaba o ba bolella
mmolelle ore Bootman ke lefatsheng mona ke a leboa Pinkett Smith a re ntate Motaung o bua nnete a re ntate o bua nnete re a le lata lefu le mabitleng re le tlise ho rona bua nnete ke a o kopa ebile ke a o rapela mme o ko o dule fatshe le ngwana hao o dule le yena o mmolelle o re le nna ngwana ka ke le tsena ke ile ka fereuwa jwalo ka wena ha o ntse o fereuwa le nna ngwana ka le wena ntate o dule le yena gore moshemane wa ka ke ne ke fereya ha le gore ba kile ba o mathisa o fereile ngwana na le shano a sena nnete a ileng a o thetsa o mmolelle gore ka fereya o sie mo ngwana ka ke sa hola a the a mpolelle nnete o na le mohlankana ke maketse se ke tswa ka taxing ke isile baki ka taxing a sala baki ke ja fatshe motho a mpatla se ke le ka taxing a sa ntwetsa nnete ngwana na eno o mmolelle a tle a tsebe gore bophelong ntho tse jwalo di a etsahala. He lifted me up. O mametse Lesedi FM ke thuso Motaung Nanao ke la Makgulong A Matala le Nanao le bua nnete le beang ditaba jwalo ka di le jwalo moshemane wa ka o mmotse ngwanana ha o mo fereha o re na ibe hotel e tletse na mmotse o re na ibe bed and breakfast e tletse na are you fully booked ha o jetse nnete motho motle a re ngwaneso ho tletse feta o fetele pejana che ha ibe o tseba he le melao le monate le tletse ntho tsa boteng di tumpa maithatsa go lokile tswela pele moshemane a valone tletse ntate Maina ntate Motaung mofokeng wa hai ha Maina a hlengwana chief man hlengwana chief ke entseng ntate Motaung moruti wa o da le tabe nngwe matla e fitile mona ena ya le mina Maine ntate Motaung ke hlola pele ntate Motaung moruti wa ka e sa kgone o kena naneong lena Maine tabena le mina e matla amen ile a feta ka pele ne ka re ne nka hata konopo ena ka ya kgutlela morago ntate e se le wena ka kata ntate Motaung ha o le jalo momamedi sa tla thola naneo lena le a fumanahala amen a ka le fumana tabene matle ke buang ka yona e siya moshanyana le moputsa marameng mona ntate ntho e whatsapp-anana e fitlhe potele ka tsebeng ai yo siya o le moputsa amen tate Motaung e re o seng ha ka jeno lena ha ke kgella fala sena mo re buang le bana ba rona ntate mona mo re lokisang bana ba rona motho ha o le hole o ka nna wa tlhodisa taba ena mahlo ke nnete kapa o ka nna wa batla ho itoloka ka tsela eo o batlang ho itoloka ka yona empa ho bua nnete re tshwere ditaba tse ahang bana ba rona baradi le bara ba rona amen ntate Motaung re keke ra tloga lenaneong la Makgulong e le gore ga re a etsa seo modimo a re rommeng sona bana ba tshwanetse ba hole pela mahlo a rona bana re tshwanetse re ba nehe diankora tse ka tshetlamisang bophelo ba bona bana re tshwanetse re ba nehe ditshia tseo ba ka itshetlegang ka tsona amen mme ntate Motaung o tolotile dintho tsena kaofela ga tsona mme ga e ba ke ne ke tshwanetse ke bue puo ya di-restaurante ne ke tshwanetse ke re o sofane ka main course e re nna ke ntshe di-toothpick fela ba mpe ba hlohlotse meno Maine
mme ntate Motau ha ke fana ka di-toothpick seng hona diphupanyana tsena tse o phupulang meno ka tsona re ke re bue dipuo tsa bohlale ke re bue dipuo tsa bohlale hona le ngwana ya seng a qadile ho itshola hona jwale Motau hona le ngwana ya seng a hopola mantswe a batswadi ba hae hona jwale hona le ngwana ya seng a beile matsoho a hae hloohong hona jwale re ntate Motau ha re qala ka ha re qala le kgwedi ena ya 11 re santsa re qale ka diprofobea re qale kgaolong ya pele re qala kgaolong ya pele ntate Motau bukeng ya diprofobea ngwana ka jeno lena nano lena le tshile ho wena ha re o tsofe ha re o some ha re o nyenyefatse ha re o ense empa ntho re etsang re aha bophelo ba hao re a bukeletsa re ho diprofobea kgaolo ke ya pele ke ho yona Mofokeng ntate Motau ha re qale temaneng ya pele re lo fihla temaneng ya botshelela le temaneng ya bosupa dipuo tsa Salomone morata fita morena wa Israele tsa ho ruta bohlale le tao ho hlahisa dipuo tse maele ho ratisa thuto ya kelello ya ho loka ya kutlwisiso ya toka ho hlalefisa sethoto ho nea mohlankana tsebo le kelello ya bohlale a utlwe mme o tla eketsa tsebo ya hlalefileng le yena o tla ithuela masene hore a utlwisise maele le dipuo tse tibileng le ditaba tsa bohlale le thuto tsa bona tse patilweng ho tshaba Jehova ke motheo wa tsebo empa ba mawatla ba nyedisa bohlale le thuto ntate Motau rona ka jeno lena re tsisitse fela bohlale maine re tsisitse tayo ho ngwana eno a ngwana Solomon re ho ratisa ore hantle taba ya lenano lena ko re ba ratise thuto ya kelello ya ho loka ya kutlwisiso ya toka ha ke tsile re hantle re tsile ka hlalefisa yo bo wa bo monana re la amen re tsile ka hlalefisa yo bo thotho bontsembo mo atamela eba o sa bua mantsiana hore nano lena la Makgulong le tsile o nea mohlankana tsebo le kelello o re ntate Motau ya bohlale hore a ke a utlwe mme o tla eketsa tsebo ya hlalefile le yena o tla ithuela matsene amen gore a utlwisise maele le dipuo tse tibileng le ditaba tsa bohlale le thuto tsa bona tse thapilweng ntate Motau o sengata jeno re bua le bana re ba tsa bohlale le kelello le keletso le kutlwisiso mme ntate Motau jalo ka ha re tseba re ntse re le ka hare ho maemo ana COVID-19 le hangata mopresidente ha bua hore jale se le matsohong a hao taba ena e matsohong ngwanaka jale se le matsohong a hao ro fa maele ro fa dikeletso re tlisa bohlale wena jale se le matsohong a hao le thuse o ska ba hata hampe e matsohong a hao hona jwale amen mamela bohle ba nnete ntate Motau ha se taba ya shape eo nang le yona amen bohle ba nnete ha se o phahama ha hao bohle ba nnete ha soro yele bono kapa ntate Motau o black bono empa bohle ba nnete ke semelo seo nang le sona amen semelo seo nang le sona ke sona se tlisang botle wena ntse re eme ntate Motau kgaolong ya pele bukeng ya diprofobea re theohela temaneng ya 20 a nang le metso e mene re theoha ka yona re e tlase moruti maine e re ke theohe ka yona ke e temaneng eno e re ka ha ke huile mmele hanne ho utlwa ka batla ho tlolla le letsoho la ka ho se motho ya kileng a lemoha e re ka ha le bile la nyedisa keletso ya ka le saka la sekela kgalemelo ya ka tsebe nna ke tla tsaya ditsietsi tsa lona ntate Motau ya ntsosa re
re nne ke tla tshea ditsietsi tsa lona ke sone mohla le hlahelwang ke matsoso temana 27 e re mohla matsoso a le hlahelang jwalo ka difefo le tlokotsi di le mathelang jwalo ka ditsokotsane mme mahlomola le mapalesa pelo a le sithabeditse mohlang o ba tla bitsa ho nna empa hanka ke ka araba ba tla mpatla e sale ka meso empa ba keke ba mphumana ka ha ba hloile tsebo ai ba seka ba ikgethela ho tshaba Jehova maine temana ya sekere ba hanne keletso ya ka ba nyedisitse kgalemelo tsohle tsa ka jwale ba tla ja ditholwana tsa mekgwa ya bona gore merero ya bona ntate Motao hobane ho kgelwa ha dithoto ke ho di bolayang maine ho iketla ha mahlanya ke ho timetsang empa ha ile ya nkutlwang yena o tla ikahela ka khotso a sena ho tshowa kotsi ya nkutlwang o tla ikahela ka khotso a sena ho tshowa kotsi ntate Motao sena ka jona re bua le bana ba rona re a bua ntate Maine jwale ke soswa ke temana ya 24 ha o thewa ka yona mo mamedi re ke phete temana ya 24 temana ya 24 re ka ke wile mme le hanne utlwa ka ba ka o tlolla letsoho la ka ho se motho ya kileng a lemoha ntate Maine ntate Motao Solomon re o tla bana le tlokotsi o tla bana le tsiu e jwalo o tla ba le mathata ha o keke wa mamela ha o keke wa batla o itsatsela tsa hao bohlweking o tla bana le nako eo bohloko bo tla o tshela jwalo ka setsokotsane mme ntate Motao re bua le ngwana ena hona jwale a sa ntshwane a le hantle re bua le ngwana ena hona jwale ditsebe di sa ntshwa di utlwa amen soka o fihla tshuheo ka tsona a hloka moriana hore a tshele ka ona di se di sa utlwa re bua le ngwana ena mahlo a sa ntshwane a bona hona jwale soka o fihla tshiu ya dipaputla matla kwalwa mahlo ka yona ntate re bua le ngwana ena hona jwale hore mamela hantle ntho ka e etsang e bohlokwa ke hore boloka seriti sa hao boloka seriti sa hao boloka le botle bo Modimo a fileng bona jale Modimo ha o tsitsitse ka lefura la lefatshe nka tjhelete o itsepele hantle pele ho tsweleletsa ke wa ba le watla wa nka wa ya enwa wa etaba wa sebedisa dithethefatsing kapa wa itlamella thekeng wena empa ntho ka e etsang e leng bohlokwa ke hore motsotso wa molemo o sebeletse ntate Motao ona le bana ba llang ka jeno lena ke eme mona jwalo ka moruti lenaneo la Makgulong ke re o na le ngwana ya itsholang sengona o na le eo setsokotsane se se fihlile ho yena o na le eo mahlomola a seng a mo atametse sengona o na le eo mapalesa pelo a seng a sithabeditse maikutlo mme ntho ka e etsang hoseng ha ka jeno e sa ntshwane utlwa o etsa kae ne paetse ntate Motao ke sa ntshwane ke hopola kgabe o kile ha bana le ngwanana ya neng a le motle ya neng a ba fa motseng wa habo le metsenye ka maphoko a ne ba tsota ho tsebo ngwana le bona bana ena ntate Motao ba bang ba ne ba mo bitsa sila satsi bophelo wa neng a ena le bona le marena a netse ka thoko a ne a tsota botle ba ngwana enwa ba ngwana enwa bothata ba hana le motle mekgwa ya hae ne bodile mekgwa ya hae e ne na le lephoka Maine ngwana ena hana le motle ngwana le ha se bope a sa hae di sobotsi di ne di rapwa ke batho ba motse wa habo
ngwana mekgwa ya hae le dipuo tsa hae di ne di tlontlolwa ngwanena tsatsi le leng ntate Motaung a ba sebana le mokgwa wa nyamenyamela ngwanena ba sebana le mokgwanyana wa ntate Motaung ngwanena ba sebana le methinya ene gore batho ba utlwisise male ntate ba mmotsa ba se o ntse ya kae ha o ntse o nyamela re sa o bone helang o nyamela o ya kae o nyamela o ya kae o nyametswa ke eng ngwanaka haleluya ngwanena re o bona le a bona tsa simola mo e kang go na le moru ke tholetse ka nonyana e beha mahe ya kgauta ngwanena nonyana ntate Motaung ga ba mmotsa gore ke sa bona nonyana e beha mahe ya kgauta amen maya monka tsatsi le leng ba potela le yena ka kamoreng a re ga o etsitse na ngwanaka a re mme ga ke tlholetse ka nonyana e beha mahe ya kgauta ke etseng ntlhele mme ga benyaneng e bene kwane mona Mzanzi ntate Motaung ne re tshwanetse gege ngwanena o tshwere jackpot o tlhotse ka nonyana e behela mahe ya kgauta mmaya mmotsare ga sa yona soka ya re mme se odimo ke ka go ke dia go fitlha gae ke kgwelela ke nka nako ke a theoa ke nka nako mme ga ke re ke fumana nako e sensile maya re tlallela metsotso ngwanaka a bua le yena ntate Motaung a bua le yena ka bohloko a re o tlallela metsotso letsatsi le le ngwanena ya re a tshantshane a ile ntate Motaung morutiwa a ile ka ra moru o nonyana ha ye de hamma ya kgauta ya re ha kenya letsogo a phitsa lona leo o na le noa e ne lapile ka tsela e kgethehileng ya ba e fitlha e kena ka hara sehlaga ka mona e re e emetse e se qetile go ja madinyane a nonyane re emetse hamma madinyane yana fitlha fitlha e kumetse gape ngwanena ha tlhaisa letsogo nonyana noa ena ya nagana gore ke nonyana ngwanena kenya letsogo ntate Motaung momamedi ga o utlwena re ya kae a kenya letsogo na gae noa ena ke ga e moloma letsogong ngwanena ke ga rurua letsogo a kutlela fatshe le pele a gata fatshe ke ga ewa re le wa badisa ga feta ga mo bona maphela gabo ba fitlha ba bolelela re ela nyeoele morui maya re ke mahe ya kgauta ke ya kgoba ke mahe ya kgauta ke ya kgolwa ga fitlha mmae ba fumana santse a kgetsetsa makweba ba mo nka ka lekgonolo ba mo potlakisetswa ntate Motaung sepetlele ga ba sa le sepetlele mmae wa mmotsa gore hela bothata ke re mme ke tshaba mahe ya kgauta ke naganne ke mahe ya kgauta ke lengwe ke noa ga benyane momabedi nagana gore re ne re mpa re etsa setshwantsho sa mahe ya kgauta tota ka nqena re ke re bue le wena wa bona ntho ena yo ntse o e etsa ngwanaka maine yo ntse e o natefela re o kgalemelela yona mofokeng go bona se ka ba ya o bolaya ntho eo wa bona ntho ena e re ntseng re lla nako tse ding re lliswa ke wena nako tse ding wena ga re kgone go rebana ka baka la gago wa ipotsa mo o leng teng na wa phela ka petla gutla o tsama ka mokopong halleluja letsatsi le leng mahe a kgauta o ntse wa ja o bone a seka ja wena yahle ntate Motaung sena ka jeno ga re tshotse bana ga re ba tshose empa ne re ba bolelela nnete re bua nnete moruti wa ka pele fitlha tsio ya o apola o apeswa ngwana ka mamela gantle botlhe ba jalo o tsebe ke lesale le nkong ya kolobe ithuse gona jale jona gore o bophuthele ka mogau wa modimo a ko e tshwaraganyane ntate Maine borrakgwebo ba teng ba se ba nkeme hampe kwano wena ngwanaka a ko bule bebeile o seng gona
mme wa ka a ko mo bitse moradi ya o la re wa fihla hona jwale a ko mmulele bebele ha bala le bebele ya sekgowa bula bebele o ye fela ho diprofobia a bale diprofobia 1 ho fihla ho 33 a bale fela fihle mono ho diprofobia mono a bale di kgaolo tseno fela ho diprofobia 1 a ba fihle kgaolong ya bo 30 le metso e meraro a e bale fela mo le eno wa moshimane o dule lena fatshe o monnehe yona a e bale diprofobia 1 ho tloa verse 1 go fihla verse 33 ha o qetile o motloele a e bale ha qetile gore ho e bala o bo re ngwana ka o qetile re hlalositse kwano le moruti maine e re ke e mabenkeleng ndate moruti maine na kwa ke metsotso 23 ka mora go ra le shome o mametse nna na o la Makgulong A Matala o le Sedi FM motho motle ke thuso motaunga me ke na le moruti lefu maine ndate motaunga ko ha idutse mona re ga ba o phethela nane o lena moruti wa re le sa bana ba rona re bua le bona ka tlhompho le boikokobetso ndate motaunga ha re ba some ha ibile ha re bue ho tlatsa pa hodima bophelo ba bona amen re le ka ba bokeletsa re ba re ka lokisa bophelo ba bona ndate motaunga re ntse re eme bukeng ya diprofobia ha re suthi maeleng ana diprofobia ha re suthi maeleng jale ke kopa o mathele kgaolong ya 29 o shebe verse 1 ke au diprofobia 29 verse 1 ya mono mo mamedi Proverbs 29 verse 1 go bana ba rona na kongwe ba bile ba itshwarele ka segwa a ko e mono Proverbs 29 ngwanaka verse 1 yes ya ntseng a khalemelwa hangata me a ithata la kwa molala ntshwarele ntate maine motho ya ntseng a khalemelwa hangata me a itsatalatsa molala o tla robeha hang ho se le setlhare ndate motaung Solomon re ya ntseng a itsatalatsa molala gore yena e reng ha o bua le yena a tise tlhogo yena e reng ha khalemelwa a tise tlhogo mai o re yena ya ntseng a satalatsa molala o bolela gore molala ona gore fela ha e le ka o tisa empa ne molala ona ha o sataletse wa hana o tsopolowa ntate motaung wa hana gore a shebise ka direction e nngwe Solomon re ya ntseng a khalemela hangata mme a itsatalatsa molala o tla robeha molala wono hang once molala wono twatla o shwile man ndate motaung re o se le setlhare o re ho se le setlhare sena ntle ka phekola ntate maine e no re kenetse ene le sona setlhare e no re o tlisisa ene le bona bophelo Hallelujah. Ona ka mamela hantle se re tsentsane re tlopela nano lena re a kopa re a kaeta o sengona ha re hane re o ile solo mokgeno o na le mangolo a thuto moshanyana ka a fetanga mmao le ntatao ono ha o yetso re o ba phahamele bophelo ba botseba ba ka pele ho wena mamela hantle moradi wa ka ha o polele hore ka tsela yeo le nka yona o tseba o feta batswadi ba hao a ko utlwe ha ba bua le wena ko ntlhele ntsela modimo na le reng re yena ya ntseng a itsatalatsa molala wa hae o kentseng necklace o tla robeha molala wona wa hae wa motle a o kentseng mabenyane o tla robeha ke di tshwe jalo e fihla wena wona ka a ko iketse se molemo ndate motaung a re so tlo bukeng ya diprofobia ndate maine ne ke kopa moruti wa ka mofokeng e motle ndate motaung a re so tlo bukeng ya diprofobia a re so tloe ha o bua ka hore molala o robeha hang na mo mamedi wa tseba hore ha molala o ka robeha hang o a shwa ndate motaung o bane o ama karolo ena
e ka morao ho wena hang fela ha molala o robeha hang o tsama mohanonyana wa hao wa kgaoha ha o fedile ka wena amen bohlale bo a fela amen o tseba ho a fela ho phapha ho a fela maine Titane sera ka sero ndase motong re ba atametse bana modimo wa ba rata bana re tswela pele modimo re file bona ndase motong e re renke mothinya wa ka tela a grupa o kenye reverse ya Makgulong o bo so ya mahodi Proverbs chapter 10 Dithethefatsi 10 Proverbs 10 Proverbs 10 re bua le lona di university re bua le lona di techniconong a ko ye fela Proverbs 10 re bua le wena malapeng la o dutse mo o dutseng teng o ithabisa a ko ye o di Proverbs 10 a ko ye mo fela ngwanetso a ko di bale fela ka jeno fela gore o iketse fela motho a itseng o di bale ke ho yona moruti ndate motong ke re tshitse temaneng ya borobong a gore ke re shebe temana ya pele ngwana ya hlalefileng ke thabiso ho ntatae empa ngwana ya lewatla ke mapalesa pelo ho mmae ako ntsena ore ngwana ya hlalefileng ya tlang ka dikeletso tsena tsa Makgulong ore ngwana o ke thabiso gore ke monyaka pelong ya ntatae haleluya ore nta ha ke etsa jalo e ba bothata ntate Motaung ore ke mapalesa pelong ya mmae o utlwisa mmae bohloko e ba bohloko bona ba haesale re thusa ngwanena re se re temaneng ya borobong re ntse re re Proverbs 10 mme re ya jwale temaneng ya borobong ya tsamayang ka ho loka o tsamaya ka khotso empa ya beberang Motaung ya tsamang ka ho loka o tsamaya ka khotso empa ya khupamisang metsamao ya hae wa tsebahala ngwana ka mamela hantle sena ka jone lena ntate Motaung kwa le nane lena re tshwanetse re se tlhapela Paulus o bua mantswe ya mabukeng ya ba Philippi chapter 4 verse 18 ha ile ka ho bana ba sesotho e leng tsa nnete tsohle tse hlomphehang tsohle tse lokileng tsohle tse hlwekileng tsohle tse ratehang tsohle tse botumo bo botle tsohle tse bokgabane bo bong le phoko e nngwe e leng teng ho tsona le ke le go pule tsona fela ntate ka lebitso la Morena Jesu thusa bana ba rona ba bopiletse modimo wa ka ntshapelo ya lefatshe ka hare ho bona ba fetele ya hao ka lebitso la Morena Jesu Kriste re a leboga ntate amen ntate moruti maine le o faneng ka yona ditemana tsena tse o faneng ka tsona e re ko tsebise ke tswa fumana molaetsa kwano ho bo kokeletso le jaka ho bo Godfrey Pule Maluleka ke tswa fumana melaetsa ya bona kwano mona o Makgulong hore ka nnete ke melaetsa e matla bo Thabiso Maswabi bo Zandi le bo Terence bo Eva Mabala ba re ntatewe re lokela ho bala ditaba tsena bo Lebo Masweu le bona ke bana ke ba bona ba re ntate Maine re ya leboa moruti Maine re leboa haholo re ilo bala ditemana tsena botla di mogotsi ba re ilo di bala temana tsena tsa di Proverbs ke le buile moruti wa ka ntate Motaung re fe modimo sebaka e tsena tseletse mo mamedi mo tla ka jeno re fane ka maele a bohlokwa ke tshoswa fela ke ha o thwe molala o robeha hang me ka nako eno robeang ha ona setlhare ha so dinkile dithethefatsi tsena mo lenteng mo sa boneng teng o di kentseng kong o di kentse le ka molomong ka mona setlhare se ba sio ka nako eno robeha molala hang wa tsamaya lefatsheng la ba utlwang